Mae Library Search yn lle gwych i ddechrau ymchwilio i unrhyw bwnc. Mae'n gyflym ac yn hawdd chwilio a gweld y casgliad enfawr o lyfrau ac erthyglau mewn cyfnodolion sydd ar gael yn y llyfrgell. Mae dolenni i Library Search ar fewnrwyd y myfyrwyr yn dysgu canolog neu ar wefan Prifysgol Caerdydd. Mwyn sicrhau eich bod yn gallu gweld casgliadau ar-lein y llyfrgell, sicrhewch eich bod wedi mewn gofnodi i Library Search. Rydym yn mynd i ddefnyddio'r cwestiwn ymchwil hwn i rannu rai awgrymiadau ar gyfer manteision llawn ar Library Search. I ba raddau y mae mentrau i gynyddu nifer y bobl sy'n teithio i'r gwaith ar feic wedi bod yn llwyddiannus. Un hawgrym cyntaf yw nodi'r allwedderiau yn eich cwestiwn ymchwil neu deitl eich ymchwil yw defnyddio fel eich termau chwilio. Ceisiwch osgoi chwilio am frawddegau cyfan, gan y bydd gwneud hyn yn cael effaith ar eich canlyniadau chwilio. Byddwn yn dechrau drwy chwilio am y geiriau bicycle, travel a work. Mae hyn wedi arwain ag lwyth o ganlyniadau ac nid yw pob un o'r canlyniadau i'w weld yn berthnasol. Felly, rydym yn mynd i geisio ychwanegu'r gair initiatives at y bar chwilio i weld a allwn gael canlyniadau mwy penodol. Rydym wedi cael llawer llai o ganlyniadau ac maent i'w gweld yn fwy perthnasol. Nawr, gadewch i ni newid ein hallweddeiriau ychydig. Byddwn yn newid bicycle i cycle a travel work i commute. Tro hwn, rydym wedi cael llai o ganlyniadau, ond maent yn wahanol i'r canlyniadau blaenorol. Mae hyn yn dangos pam mae angen i chi roi cynnig ar chwilio am amrywiaeth o allweddeiriau mewn gwahanol gyfuniadau i sicrhau nad ydych yn colli gwybodaeth bwysig. Gallwch ddefnyddio'r hydlyddion i roi cliriach canolbwynt i'ch canlyniadau chwilio. Gallwch chwilio am erthyglau unig neu destunau sydd ar gael ar-lein yn unig. Mae hyn yn ddefnyddiol os ydych yn gweithio oddi ar y campws. Y tro hwn, rydym yn mynd i hidlo yn ôl pwnc. I weld rhagor o wybodaeth am eitem, cliciwch ei theitl. Yn yr adran sy'n cynnwys manylion yr eitem, gallwch ddarllen disgrifiad ohoni. Yn yr achos hwn, mae'n grynodeb o erthygl mewn cyfnodolyn. Gallwch gadw eitemau defnyddiol drwy ddewis yr eicon pin wrth ei hymyl. Yna, gallwch weld y rhain yn yr adran sy'n dangos eich ffefrynnau. Fel arall, gallwch e-bostio erthyglau defnyddiol atoch ei hun. I weld testun llawn erthygl mewn cyfnodolyn ar-lein, cliciwch y ddolen i lawrlwytho'r erthygl. Os nad yw'r opsiwn i lawrlwytho'r erthygl ar gael, neu os ydych am weld llyfr ar-lein, cliciwch y ddolen sy'n dweud bod y testun llawn ar gael yn lle hynny. Yna, cliciwch y ddolen i weld ar-lein. Ar gyfer erthyglau, edrychwch am yr opsiwn i lawrlwytho'r ffeil PDF. Yna, gallwch ddarllen y crynodeb i benderfynu a yw'r erthygl yn berthnasol.